Situasaun udan ho volume maka'as afeta ba natar barak hetan estragu iha postu administrativu Cailaco, munisípiu Bobonaro. Asuntu ne'e levanta husi deputada bankada CNRT, Maria Gorumali Barreto, iha plenária Parlamentu Nasionál segunda-feira ne'e. Nia informa, natar ektare 36 iha suku Goulolo, postu administrativu Cailaco hetan estragu, kauza husi intensidade udan ne'ebé maka'as. Nune'e agrikultór sira husi suku refere husu governu atu tau atensaun ba kondisaun natar ne'ebé hetan estragu ne'e, inklui natar balun iha parte Bilimau nian. Ba loron ohin, ha'u foti kestaun kona-ba setór agrikultura. Iha munisípiu Bobonaro, kuaze ke akontese udan ho volume ne'ebé mak maka'as, entaun hetan natar barak maka hetan estragus. Liuliu iha parte Cailaco ninian, postu Cailaco, iha suku Goulolo, ne'e akontese mota boot, depois rezulta natar barak maka be estraga. Entaun, kuaze ke iha 36 hectares natar maka hetan estragus husi mota boot. I depois, komunidade barak mak sente triste ho situasaun ida-ne'e, tanba ne'e sira husu ba governu oinsá para atu bele halo, tau atensaun ba iha kondisaun natar ne'ebé maka agora daudaun hetan estragu maka'as, inklui mós iha Bilimau ne'ebé. Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál ne'e mós husu ba Ministériu Agrikultura, Peska, Pekuária no Floresta atu tun halo observasaun direta ba kondisaun natar refere. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.